Chobai chokai chok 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 che kali kalang lasi paman kangnek ani, kangnek ani. Kardom. Kangnek Amei angdeng along kelang abangphu bangphi do-an aphan neli ahin pen adap keme arni keme akardom pajirlo, kardom. Pini Kangnek Ahanmi along puthot labangso angdeng along nangkelo alangli sar Longkam Terang, alangli kedo ke Meghalaya border Umchera Hipi alo. Lasi alangli nangkelo Kangnek Ahanmi amen lalo Sarbura Megve pen Asu. Lasi labangso akangnek ahanmi neli ahin pensi thanpi ponpo. Sitame alangli Longkam Terang, alangli aning kamatha lapen alangli kethan ateng ke neli thanpi thekthedet tahaiji. Lasi kechokche an sitame akehai sar Longkam Terang sitame diya ponji aphansi neli sar Longkam Terang aphanta diya chohanglo. Lapen labangso Kangnek Ahanmi kechokche kelele do-an ke kelang abangphu bangphi atum an sitame alangli akehai sar Longkam Terang aphanta kadiya ponji aphansi neli ahin pen diya hangpilo. Chorolo alangliphan lapu-an akehelo angbong pen sitame alangli methang alun alam pachan nang lapen alangli aning kehang alam rat aphan kethanji aning kehang pen alangli neliphan labangso channel along nangkelo. Neli ning sampiklo, lasi neli thekthedet sitame alangli nangkelo akangnek ahanmi neli un-an pen kethan kabor-iji aphan chesiklo, lasi to arjusona. Aphu Megve lapen Asu adap rang thursi Ongpharla along tot ronglo. Lason ahut jirpo atum school damnang pu hangponlo. Anke Asu abang ta school kedunji aphan chesik chedanglo. Anke aphu Megve abang Asu aphan chepudunlo. School ahem pen vang daprang non de. Nang ta memek ave puke nang chinilo ke. Vang daprang pu phu puthak kangsi school damjuilo. Osomar atum school ahem an palelo. School ahem an palesi class along sar aphan arjulo. Sar, pini ke netum aphanta parok alam nangthan nangji pu arjulo. Sar abang thakdunlo. To, chokji, nang arjunon to. Thakdunsi osomar atum arjulo. Sar, thengthe aphan ke parok alam pen kosonlo kipupo? Sar abang thakdunlo. Thengthe aphan ke parok alam pen ke namare pulo. Ante sar, chehelangbong aphan ke kosonlo? Lake kekura pani bhai pulo. Lapen dungkek aphan ke sar ante kopilo kipupo? La ante usorot beka pulo. Iko marli. Avelo ma anke? Dolang sar, langdung aphan ke ante kosonlo kipupo? Langdung aphan he? Langdung aphan ke pani usorot pulo. Ante sar, boso piban aphan ke kosonlo? Thantha. O, lake Puru Sorai Puruna Kapur pulo. Chokpo ma? Eson dolang sar, mati komarli ho. To, nangthan serang, neta duma kecho kangtung ongpo matlo ho. Suti serak rak nang ho. To, to sar, chokji. La eson ke nangthantha. Chehe pivo aphan ke kosonlo sar ante? Chehe pivo aphan he kekura maiki sorai pulo. Chehe pivo pu ke. Choklo bo, sar abang arju. Choklo sar pini ke. Pulote nangtum hem kedam ahut pini ke kakhir junponling junponling e damnon de. Pusi osomar aphan kakhir pajunpilo. Kakhir pajunsi osomar atum kakhir jundet pen hem chedamlo. Asu abang ta hem chelelo. Sarbura Megve abang ta arjulo. Pini ke nangtum school ahem along kopisi kecholonglo pu arjusi Asu abang thakdunlo. Pini ke kakhir si kejun tiphu. Neke nemek avedet ma kakhir ta theklongledetlo, lasi chininedetlo. Kakhir ke kosonlo ante? Kakhir ke akeloklo tiphu. Akelok puta neke chininedetlo ti asupo. Nemek ave ajoinelo. Ai phu nang ta kakhir ke akeloklo, volongkom asonlo. Volongkom ta neke chininelo ti asupo, nemek si kave tangdetlo mati. La eri ason thotlo tiphu. Nangri ason thotlo, kolo ante nangri vantha ne phoroi lang. Asu abang ari chipi si aphu abang phoroilo. Bapo, asupo, kakhir ke lapu-an kekek le pusi nangkechodun unlo. Nangphan ne nangthan aling ta henolo, nangmek si kave tangdet le phu. Penap nangthanpo. Ne an chir-ong ho, an chodampo. Aphu abang, ai osomar ta emek ave anta kalilang. Nangthan anta nangthan, eri ason thotlo bon, kakhir ke laho. Kek sop. Jo, lahelo kangnek ahanmi abangke. Lasi chorolo alangli Sarlongkam Terang aphan tame alangli Meghalaya border pa-an kehelo lapen alanglitum kedo kethak lapu-an kesung pen angbong alangli kangnek ahanmi angdeng along alangli aning kehang lapen alangli ning kamatha rat aphan kapaklangji pu kabor-i pen alangli aphan kedo kethak kesung angbong tame amethang alam aki kachinghon pen alangli kabor-i thek apot alangliphan tame suri suri ning kangsam akardom pajirlo. Lapen alangli puthot lason thakthak nanglut thubom lang pusi alangliphan tame neli tovar cholanglo. Lapen lasonsi kaprek kaprek atum sitame neli channel along nangloji ning hang pulote la neli WhatsApp number lo, nanglitum la langnon. Jongsi komane lun barim, tomo kethan, tuai-e kethan, oso kapadok, lapen Karbi lammet lamchong, Karbi aphurkimo lahai kapaklangji ning do pulote labangso a-number along nanglonon. Neli non Sarlongkam Terang aphan kapaklangpi asonthotsi nanglitum aphan neli paklangpiji. Lapen ning thelo nanglitum nangloji lapen nanglopo pusi neli tovar cholanglo. Lasi kadokave aphan tame dome thakme, arni keme, kurvangthu, kardom. Chobai chokai chok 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 che kali kalang lasi paman kangnek ahanmi, kangnek.